Keimah Sut Sian Tuang in. Keimah Sut Sian Tuang in. Lia Cing Sian Dim pen. Lia Cing Sian Dim pen. Pasian thupiakna tawh kizui-in. Pasian thupiakna tawh kizui-in. Itna takpi tawh. Itna takpi tawh. Limtakin. Limtakin. Khoihin kemin. Khoihin kemin. Ka tenpih ding hi. Ka tenpih ding hi. Amen. Keimah Cing Sian Dim in. Keimah Cing Sian Dim in. Tang Sut Sian Tuang pen. Tang Sut Sian Tuang pen. Tuni a kipan. Tuni a kipan. Ka tenpih. Ka tenpih. Ka pasal dingin la-in. Ka pasal dingin la-in. Pasian thupiakna tawh kizui-in. Itna takpi tawh. Itna takpi tawh. Limtakin. Limtakin. Khoihin kemin. Khoihin kemin. Ka tenpih ding hi. Ka tenpih ding hi. Amen. Sala nambat 118, 24na ah, hih ni pen Topa hong piak ni hi a, eite lungdamin i kipak ding hi a cih mah bangin, tuni-in ah hih ni pen eite dingah Pasian hong gelsak ni hi ahih manin lungdamin kipak ding hi hang. Amen. Maitai ding hi hang. Sigal hi lo ahih manin ah, mopawi a pai ahih manin ah, nuih mai siusiau in ah. Halleluiah. Muktuam bul ahih manin na ha khong a dawk hang zong kuaman mu lo ding hi. Amen. Halleluiah. Roma lian 12 a neu 15na sungah, a lungdamte tawh na lungdam khawm un a cih mah bangin tuni-in ah hih a lungdamte tawh lungdam khawm dingah hong pai a zahtakhuai pawl tuamtuam pan ahi zongin, sia siamahte ahi zongin, sanggam u le naute ahi zongin, Hih lai-ah hong pai nu le pa, sanggam u le naute le tuni-in ah online panin ah thangpia ding, hong lungdampih ding mimal kim tungah nakpi takin ah lungdam hi ci-in ah pawlpi aitangin ah lungdamna hong ko nuam ing. Lai Siangtho sungah vantung gam nopna a gen tak ciangin leitung a dingin mopawi i tawh na genteh a, mopawi i sim tak ciangin vangam malep i hih lamte zong a kiphawk dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Tuni-in ah mopawi sim i hih mah bangin mimal kim online pan hong pai, hong kikhawm dingte khempeuh ahi zongin mopawi nopna thupha mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Ken hun ap thungetna hong nei ning. Itna hehpihna tawh a kidim a nungta tawntung kote kong biak uh Topa Pasian, leitung hunte sia-in hun hoih lo hi mah ta se leh, kote adingin tuni-in ah hun hoih, hun nuam, hun manphate hong gelsakin, hih ci bangin hamphatna nong piak manin na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Tuni-in Tuangpu le Cingcingte, nangma mai ahi zongin, tuni-in ah hong pai nu le pa, sanggam u le nau, mi siangthote mai-ah pumkhat suahna, siangtho kitenna, mopawite nasiatak nei thei dingin ah hih ci bangin ah hun pha nong piak manin na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Tu-in ah Topa, mopawite kipanta ding ka hih manun, chairman sepna ahi zongin, den ciangin ah, siampina hong sepsak ding, kitenna hong pia ding siapa ahi zongin, inntek thugen dingte ahi zongin, monu mopate ahi zongin, moliahte ahi zongin, ring boyte a kipan, tuni-in ah ka zat ding uh sound systemte a kipan, mediate ahi zongin, tuni-in hong pai mimal kim khat ciat nangma kammal om mah bangin vantung gam nopna in leitungah mopawi bang hi ci-in na genteh mah bangin, tuni-in ah vantung gam malep bang kingaihsunin mimal kim lungdam kipak takin, suakta takin mopawi a kham thei dingin mimal kim thupha hong pia ta in. Ka lungsim hong nawmkaisak, hong hen, hong lungdamsak lo, aw Topa, na khempeuh Topa nangman hong hepkhiatsak inla, hih ni-in Topa hong piak ni hi a, eite lungdamin kipak ding hi cih mah bangin lungdam takin mopawite a muak, mopawite a uap mimal kim nong hihsak nangin, ka hunte uh bangmah buaina nawngkaina om lo, kote gel le ngaihsut sangin, kote lametna sangin a lamdang zaw, a nopci zaw, aw Topa, a limci zaw, a siangtho takin ka hunte uh kipat pan a laizang a tawpna dong nong gualzawhpih ding utin ka Topa Jesu min suangin thu ngenin ki-ap ung Topa Pasian aw. Amen. Haleh, tu-in ah monu le a lawmte kitenna biakinnpi siangtho sungah hong lut ta ding ahih manin, i lungdampihna ahi zongin, i pahtawina, i zahtak piakna in ah hehpih takin mipite i vekpi-in a dingto khawm ding hi hang. Nakpi tak lungdam hi. I vekpi in a tukik nai lo in ah mote tawh Pasian phatna nei khawm ding hi hang. Monu i la deih ahi hi. Late nambat 138 tang 6na, C.K. Khai phuak. I vekpi in ah Topa min phatna nei khawm ziahziah ni maw. Bel le muan ding zong nei lo lamet bei, ka lawm itte in hong taisan zong le, Jesu hong nusia lo. Khat tang sawl bang hei lungleng khuangai in, ka zai thapat puan bang hong nem hun ciang, Topa tha hong guan hi. It bang lo, it bang lo na ta kote hong it in, na thuphate hong simsak hong zeksak, gualzawhna nong pia hi. Leivui le ninphual panin hong domto, a sanna lamah hong khahto Jesu, na min hong pahtawi ung. Sehnel gam sung bang, sehnel gam sung bang ka khualzinna ah, tui duhdang takin ka thumthum laitak, cingtui nong dawnsak hi. Nek le dawn ding zong kicing nei zo lo, sunggil kial ka lai dip hong nem hun ciang, ka mai a nong lui hi. It bang lo, it bang lo na ta kote hong it in, na thuphate hong simsak hong zeksak, gualzawhna nong pia hi. Leivui le ninphual panin hong domto, a sanna lamah hong khahto Jesu, na min hong pahtawi ung. Kumpite kumpi, kumpite kumpi, topate Topa, vantung le leitung a hoih pen na hi, a lian pen zong na hi. A hoih pen le a neu pen Topa hi, pen le a neu pen Topa hi, a neu penpen kote nong phawk khak se hi mah, lamdang pen sang. It bang lo, it bang lo na ta kote hong it in, na thuphate hong simsak hong zeksak, gualzawhna nong pia hi. Tunin mopawi sim kawmin, Topa hoihnate lungngai kawmin, Topa itnate lungngai kawmin, vantung gam malen bangin kingaihsunin, Topa hoihnate lungngai kawm ama min phat ding. Na min hong pahtawi ung. Sehnel gam sung bang, sehnel gam sung bang ka khualzinna ah, tui duhdang takin ka thumthum laitak, cingtui nong dawnsak hi. Nek le dawn ding zong kicing nei zo lo, sunggil kial ka lai dip hong nem hun ciang, ka mai a nong lui hi. It bang lo, it bang lo na ta kote hong it in, na thuphate hong simsak hong zeksak, gualzawhna nong pia hi. Leivui le ninphual panin hong domto, a sanna lamah hong khahto Jesu, na min hong pahtawi ung. Kumpite kumpi, kumpite kumpi, topate Topa, vantung le leitungah a hoih pen tua Topa hi. A hoih pen na hi, a lian pen zong hi, a lian pen zong na hi. A hoih pen le a lian pen Topa in nang le kei hong phawk hi. Lian pen Topa, a neu neu penpen nang le kei hong phawk kha hi. Kote nong phawk kha se hi mah, lamdang pen sang it bang lo. It bang lo na ta kote hong it in, na thuphate hong simsak hong zeksak. Gualzawhna nong pia hi. Leivui le ninphual panin nong dongto, a sana lamah hong khahto Jesu, na min hong pahtawi. Khatvei lai, it bang lo na ta. It bang lo na ta kote hong it in, na thuphate hong simsak hong zeksak. Gualzawhna nong pia hi. Leivui le ninphual panin nong dongto, a sana lamah hong khahto Jesu, na min hong pahtawi uh. I zah tuat a hoih Topa khutbetna tawh pahtawi ziahziah ding hi hang. Amen. Lungdam ei le, i vekpi in ah tu kik ni. Tu-in ah a kizom in ah lungdampihna pahtawina la hong sa dingin ah monu sanggamnu ahi hi Lia Kikim, Jesu min tawh a sa mi pah ni. Khutbetna tawh nasia takin a muak ziahziah nei le. U Tuangpu le ka ute lungdampihna in kong tel na hi cih tawh pahtawina ngei nuam ing. Ka nun sungin itna tawh masuan khawm ding kong telna hi. Nopna dahna thuak khawmin holim khawm ding a tul ngei lo, itna tawh kong it. Topa nong it masak man kong it thei uh hi. A kikhelh ngei lo, mawk ngei lo, itna tawh kei nong it hi. Nang nei bang lungtang hong guan in Topa aw. Nang nong it bang hong ki-it theisak in. Ka nun sungin itna tawh masuan khawm ding kong telna hi. Nopna dahna thuak khawmin holim khawm ding a tul ngei lo, itna tawh kong it. Topa nong it masak man kong it thei uh hi. A kikhelh ngei lo, mawk ngei lo, itna tawh kei nong it hi. Nang nei bang lungtang hong guan in Topa aw. Nang nong it bang hong ki-it theisak in. I kamciamte pel ngei lo, khan kum sawt tang bang dam khawm in. kikhelh ngei lo, mawk nei lo itna tawh kei nong it hi. Nang nei bang lungtang hong guan in Topa aw. Nang nong it bang hong ki-it theisak in. Nang nong it bang hong ki-it theisak in. Lungdam ei. Amen. Nang nong it bang hong ki-it theisak in cih pahtawina lai zongin, hiah sanggamte hanthotna le thapiakna nei sanggamnu Kikim tua nakpi takin ah lungdam hi. Mimal kim zong i Topa hong it bangin ah a ki-it kim thei dingin mimal kim Topan thupha hong pia ta hen. Hai leh tu-in ah kitenna piakna lam pai nuam i hih manin suakta takin om ding hi hang. Hih lai tunga tungta vet maw, lau lo ding hi hang ei. Amen. I lungdam le i lungdam banga suakta takin khut beng ding, awng ding, suakta mahmah ding. Amen. I lau om le dawi in zong nop ne. Lau lo ding e. Khanin ten zong nop ne zo lo ding, lau lo ding in ah. Suakta takin ah. Den ciangin ah siapan kiciamna ahi zongin, tongciamna ahi zongin, hong piak tak ciangin ah, nasa takin ah, amen. Khut bengin, khut kawi tumin ah, tha pia ziahziah ding hi hang ei. Amen. Mopawi bangsak ding hang ei tuni maw. Halleluiah. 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 Hai leh tu-in ah Pasian kammal tawh hanthotna ahi zongin, kitenna piakna ahi zongin, siampihna teng sepsak dingin ah Full Gospel Tulsa pawlpi kem siapipa Reverend Doctor Dam Suan Mung le amah a zang ding Kha Siangtho khutbetna tawh muakin amah hun a pia hi ding hi a, khut beng ziahziah ni leh. Halleluiah. Halleluiah. Hun nuam hun pha hong pia i biak Pasian minthanna ngah ta hen. Tuni-in ah Tuangpu le Cingcingte a bang lian hong piangsak hong bawl i Pa Pasian mai le nu le pate mai ta le pawlpi mai, Pasian mi siangthote mai-ah, it le ngaih tampite mai-ah siangtho kitenna nei dingin Topa in hong hehpih in hamphatna hong pia i men tua Topa in minthanna ngah ta hen. Tena Sia Thangpi cih mah bangin ah tuni pen lungdam ni ahih manin lungdamna khatvei awng ziahziah leng ut veng aw. Tuangpu le Cingcing mopawi ci-in ah awng dih ni. Khat, nih, thum. Cingcing mopawi ci lai dih vo. A san ziahziah. Mopawi. Amen. Khatvei a tawpna awng lai leng. Tuangpu le Cingcing mopawi, kong lungdampih ung ei, ci tua khit a khut beng ziahziah. Khat, nih, thum. Tuangpu le Cingcing mopawi, kong lungdampih ung ei. Tu-in ah i kikhop lo zong sawt in, tua dante i zong sawt lo zong sawt ta i ciangin ah hong nel zaw deuh ei. Sia Do Khup Pau le Kha Gim hong nam zaw deuh ei. Nuam a ngei, tuni Pasian in hih bang hun pha hong pia, mopawi cih pen a ut mawkmawk a piang thei ci hi lo a, Pasian mah in hong vaihawmpih cia piang pan hi. A kiteng dingte zong cidam takin hong tangval uh a, hong nungak hi kei le mopawi cih om thei lo ding hi. Tua ahih manin a kiteng dingte zong Pasian hong hehpih in cidam takin zi neih hun, pasal neih hun ding dongin hong nungaksak, hong tangvalsak, hong cidamsak bek tham lo-in ah khat le khat zong hong ki-itsak thei. Hi mawk hi ve. Ki-it lopi a kiteng cih bang zong om thei nawn lo maw, tunte nu le pan tanggawm cih zong om thei nawn lo-in ah. Tuangpu le Cingcing bang zong gawm luat zong ahi diam la thei khol sam kang in ah. Tua in ah bang zong ki-it thei, hong kingai thei cih zong pen cidamna khat hi. Pawlkhatte in ah nungak khawng mumu napi in a ngai thei mel lo zong ki-om hi. Tangval khawng mumu napi in a lungsim a kilok mel lo nungak pawlkhat zong om veve hi in ah. Hih bang a lunggulh thei, ki-it thei, kingai thei, kipom nuam, kiteng nuam, nuntakna lamkhawm nuam cih pen Pasian hong piak thupha hi. Tua banah khat le khat nu le pa ah, Pa Langte, Nu Lunte lam pan ahi zongin, Pa Cinte, nupa lam pan ahi zongin lungkim takin ah kiphal kipia in kipi in hih bang hun pha u le nau mai-ah, pawlpi mai-ah vang nei takin ah i om theih pen Topa hoihna, Pasian hong hehpihna takpi hi. Diakdiakin Tuangpu le Cingcingte tungah Pasian i maipha piakna hi cih ngaihsun ing. Lai Siangtho mun khat hong sim nuam ing. Topa Jesu kammal ngiat mah ngai leng ut ing. Lungdamna Mate a lian 19, Mate a lian 19 a neu 4 panin ah 6 dong hong sim nuam ing. Mate a lian 19 a neu 4 panin 6. Jesu in, a piangsakpa in a kipatcilin numei le pasal a piangsak hi. Tua ahih ciangin pasal in a nu a pa nusia-in a zi a beel ding hi. Tua nihte in sa khat, pum khat a suak ding uh hi, a cihna thu Lai Siangtho sungah sim ngei lo na hi uh hiam? Tua ahih ciangin amaute in nih hi lo, khat bek ahi uh hi. Tua ahih ciangin Pasian in a gawmsate mite in kikhensak kei uh hen, a ci hi. Amen. I simkhiat a thu siangtho i tan ciat a ding Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Topa Jesu in ah nupa vai tawh kisai in ah, innkuan khat vai tawh kisai in ah a na gen ngiat hi in ah, i theih tek dingin ah a piangsakpa in ci ngiat hi. Ei pen ut thu a piang hi lo in ah hong piangsak vanglian Pasian bawlte hi hang. Ci thei zel mah in singkawhawm khawng pan a piang mawkmawk hi lo hang a, Pasian in Salan Late 139 sungah mihing khat sim ciat i nu gil sungah hong khuituah laitakin geelna lianpi tawh hong bawl, ngimna lianpi tawh hong bawl. Salan la phuakpa pen bangzah dong na geel mah, Topa, kei a dingin nong geelsak le nong ngaihsutsaknate tam lua mahmah in, manpha lua mahmah in, tuate sim leng vana tuipi gei-a sehnel zah bangin tam inteh, ci-in ah na gen zen. Tua manin eite mimal khat sim ciat a mawk pian hi lo in ah hong piangsakpa Pasian in hong it in ah, vai tampi tak ei theih loh in ah a na gelkhol hi. En ahih leh i muh theih tan ciat, i ngaihsut theihna, i batna ciang bek a mu hi hang a, Pasian in ahih leh tawntung pan tawntung a mu Topa hi mah bangin, tuni a Tuangpu le Cingcingte zong khat pen Kaptel pan, khat pen Phaiza pan hi ta se leh, hih bang ni tak ciang Kaptel zong hi lo, Phaiza zong ahi lo khat ah, America gam Tulsa khua sungah hih bang biakinn sungah kiteng ding cih Pasian i tangtawng geelna a tangtunna hi mawk hi. Lamdang mahmah hi. Mihing vai hong om zawh ding zong hi lo, ei geel zawh zong hi lo. Pasian in a diakdiak in i ei mite bang ci leng, khamtung mualkawm kenkuan a om hi ta se leng, mi zah bang Pasian in Tulsa khua sungah hong tungsak mawk in, khat le khat zong a ki-it khop ding hong omsak, a kingai khop ding hong omsak, a mo kipi khop ding, mo kikha khop ding hong omsak cih pen vanglian Pasian i tangtawng geelna hi mawk hi ve. Tua ahih manin tuni in ah hih pen Pasian geelna a tangtunna hi. Hong bawlpa ci om, Pasian nei i hih lam a thakin a phawk ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Pasian in a bawlte numei le pasal bawl hi ci ngiat hi ve. Tua ahih manin ah Lai Siangtho i sim ciang Pasian kammal tungtawn pasal khat le numei khat pen a kiteng ding, nupa a suak ding pen Pasian geelna hi. Tuhun khawng ciangah a minthansak uh ahi, numei le numei kiteng peuh, pasal le pasal kiteng peuh, neih kibang kiteng peuh dingin Pasian geel lo hi. Tua ahih manin ei Pasian thuzuite Lai Siangtho in hih bang hong hilh ahih manin ah, tuni in ah Tuangpu zong pasal hi. Ka muh dan a pasal mah zong kibang hi. Cingcing zong pasal mah hi, sorry. Numei hi. Sorry. Khial ka bawng hi. Tua ahih manin tuni in pasal khat le numei khat Pasian in gawm nuam ahih man hong ki-itsak, hong kingaisak, Pasian geelna a tangtunna hi. Tuni-in ah biakinn pawlkhatte bangah pasal le pasal, numei le numei kiteng ding cih khawng phalna a pia mun zong kiom cih khawng i zak teh i lungsim dak ngeungau hi. Tuni-in Pasian geelna, pasal khat le numei khat, nupa suak ding bek hi lo in, pung ding, khang ding, Pasian geelna hi. A pung thei lo ding peuh hi lo. A pung ding, a khang ding, a cidam ding, suan le khak nei ding, khang kizom ding, ukna za nei dia Pasian bawlte hi hang. Tua ahih manin tuni-in ah Tuangpu le Cingcing kitenna pen ei pat hi lo-in ah, mihing a piangsak Pasian in Eden huanah Adam le Eva na na gawmin mopawi na na bawl masa. Tuni-in ah tua kizom suksuk thupha pen hih tengah Tuangpu le Cingcingte khang dongah hong tungsuk ahih manin nakpitakin ah i lungdam hi. Thupha kizom hi. Tua ahih manin hih a Lai Siangtho in bang ci, a piangsak pa in, ei pen ei a hi lo, hong piangsak pa, hong nei pa a om hi ngiat hi. A kipat ciangin numei le pasal a piangsak hi. Tua ahih manin a kiten uh teh, amaute gel pen nih hi nawn lo hi ci mawk hi ve. Khat hi. Tuangpu le Cingcing, denteh Pasian mai-ah kitenna siangtho na ngah khit uh teh, nih hi thei nawn lo, Pasian muhna khat hi lian. Mihing muhna bel Tuangpu khat, Cingcing khat, khat le khat gawm nih hi napi-in, Pasian in a gawm teh khat le khat gawm pen nih suah loin khat mah suah hi ve. Pasian gawm dan le ei gawm dan, ei gawm dan kibang thei nawn lo. Tua ahih manin Pasian note gel pen khat a hong mu ding. Na siat uh le sia khawm ding, na phat uh le pha khawm ding, cih zah donga a pai ding ta. Pasian thugen khat in a gen na ngei ka zakna, hih takah Pasian in nih pen khat suak cihna bang cihnopna hiam cih leh, laidal nih a hoih mahmah pen, kaw hoih mahmah ka tawh ci belh lian leng, a kaw a keu takteh nih pen kibelh bikbek a zah khat suak. Tua pen, tua laidal nih tegel pen khenkhia kik nuam zenzen leng kingah nawn lo. I khen teitei le a nih tuakah a kek ding hi ta. Kimanna nei nawn lo ding hi ta. Tua ahih manin Pasian tate kitenna, kiciamna i piakna pen, a mel hoih laitak peuh, sum a zonzawh laitak peuh, a ngaihban laitak peuh, a hat laitak peuh, ka lungsim deih bang zuihzawh laitak cih peuh a, i lungkim laiteng kiteng ding cih hi mawk loin, tuni-a i kiciamna pen sih tanpha khantawn man ding hi. A kikhel thei nawn lo ding hi. Tua ahih manin denteh kamciamna na ngai le uh cin, cidam laitak hi taleh, cinat laitak hi taleh, dam loh laitak hi taleh, nopsak laitak hi taleh, genthei haksat laitak hi taleh, a tawpna khat bang om lai ve. A hoih lai, hoih laitak hi taleh, siat laitak hi taleh, ci mawk hi ve. Pawlkhatte in kici thei ve, hala. I kingaih lai kong, na nungak lai kong, na lungsim hoih ka sak ngel ven, i kiten khit teh na kiteng kidawk mawk e cin. Ci khawm. Ka mah ba numei zong cin. I kingaih laitakin ka ut uh dong banga ka deih ding sepsak na tun. Ci mawk in. A nasia bubakpi mawk lo nu maw, ci leuleu, khat le khat kingawh in tua tak kingai zo nawn lo zong kiom mawkmawk. A taktak teh ute naute, tuni-a Pasian mai kiciam tak teh, hoih laitak hi taleh, siat laitak hi taleh, sihna in hong khen matengin ka zi ding, sihna in hong khen matengin ka pasal ding, ka it pen ding, ka ngaih pen ding, hi ta hi ci-a khensatna tawh a kiteng hihna thu a thakin ah kiptakin a sang ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin ah, tun teh kiteng ziauziau, kikhen ziauziau cih zong tam in, tua pen, ei pen tua dan dingte hi lo. Pasian mai-ah i ciam, i kipiak, kamciam, tongciamte khantawn man ding. Sihna in hong khen mateng. Tua pen a phawk ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Tuate thu nihna bang gen nuam ka hiam cih leh, Nupa cih pen bangkua kongbiang nih pan kipai hi a, khat pen numei hi in ah, khat pen pasal hi ngiat in, i zia i tong kibang lo tampi tak om thei hi. Khua khat le khua khat zong i zia i tong kibang lo thei. I ngeina kibang lo thei. I ciamnuih ut dan zong kibang lo thei. Khat in thupi sa, khat pen khat in thupi sa lo cih zong om thei. Tua teng khempeuh pen nupa ahih sungah damdam damdam a itna sungah kilemtuah toto a a kilam dingte hi hang. I buai theihna zel pen khat i thupi sak pen khat in, tua khawng thu hi kei, i va cih ziau ciang khat a ding na velval mahmah ci. Khat in a thuk duh, khat in duh lo, khat in a thak duh, khat in a thak duh lo. Khat in puanza silh nuam, duh ciang khat in silh nuam lo ci bang. Nupa kikal pen a theite bang nui pian hiauhiau ta hi. Kim, khat in paden pakhonsa lum nuam, khat in a khaksa lum nuam ci. Tamtam i ut dan kibang lo. I kizepdop dan zong kibang lo. Hoih i kisak dan zong kibang lo thei. Tua teng khempeuh pen nupa hi teh damdam damdam a kilem ding a, kitelsiam ding. I kibat lohna khat om takteh kitot sawm mawk lo dingin, aw, ama zia a thei nai lo hi nge, a ci thei ding Topa'n thupha pia ta hen. Ka cihnopna, ka nuntakna ka tuahkhak lian hiah, sianu zong hiah tu phiauphuau hi na. Ko gel bang ka kiten zo kum 41 a pha ta hi na. Ka kiten zo kum 20 a phak tak cianga, Nipi ni zingsang khat biakinn nawh pai nuam lua, ka nupa ua tuibuk sa kisil kei, phungphung phangphang sa kinawh nuam kei hi. Tua leh man a sam pen shampoo tawh sawp kei, cinuai kei cia, man pian tai cia, man lang lo le deih se lua, ken tuihai khat tawh a lu ka buah suk leh hong awng veva maw. Ka suah ka khan ka lu tua bangin tui tua buang ngei keng, hih tuibuk sungah hong that lum nuam hi teh hong ci ta. Ken la a suah a khan tui tua buah ngei lo lam thei kha ngei lo. Amah pen khamtung panin ah tui kihta mahmah pawl pan hong pai. Kei pen nah nuai gun gei a teng kai cia tui kihta bel lo kei khat. Kiteng kha hi na. Ka ziau pen kithei ka kitak leh kum 20 pha ka sin ding tampi tak om lai maw. A ni bel keu bek baksa biakinn pai kei kei om. Tua dan in ah khat veve nupa kikal zong pen thei mahmah tawh kibang napi, i kingaih lai in kihauhau, ai lungsim dang kikumkum kin tampi tak thei tawh kibang napi, i kitheih loh tampi tak om mawk hi. I zia i tong i thei. Tua hi manin ah numei lam hi ta leng, pasal lam hi ta leng, i kibat lohnate ah khat veve teh kitelsiam ding hi hang. Khat pen kamtam mahmah, khat pen pau mawm mel khol lo ci zong kiom thei ve. Lamna cia khan kong hopipi le za lo nei maw zong kici thei. Khat zong a za mai veng maw, pau lai ven kici. Tuamtuam tampi tak om thei. Tua hi manin ah khat le khat i zia i tong a kibat lohnate kitelsiam a, kingaisiam a, ama dan ka thin ci, cia puakpih siam a, khat i thanemna khat in telsiam a, khat i cin lohna, khat i hih theih lohna, khat i ut lohna khat theisiam a, khat le khat a kidom siam, Khazih itna tawh a kilam nupate nong suah ding un Topa'n thupha pia ta hen. Amen. Tua hi manin ah Efesa a lian 5 sungah sawltak Paul in ah nupa thu a na genna sungah, Efesa a lian 5 a neu 21na, Khazih liansak unla, khat le khat nuai-ah na kiniamkhiat un, ci ngiat ahi ve. Efesa a lian 5 a neu 21. Tua hi manin bangkua sungah kua lian ding hiam? Pasal maw lian pen ding? Hi tuan lo hi. Zi maw lian pen ding? Hi tuan lo hi. Bangkua sungah lian pen ding le a thunei ding pen Khazih hong hi ta hen. Tua hi manin bangkua tampi takah i hawh takteh, Christ is the head of this house. Khazih in innkuan lutang hi ci-in kisuang hi. Hoih mah hi. A thupi ah, kawm tungah a hoih a suan ding hi lo zaw in i lungtang ah i suan ding hi. Tua hi manin tungah pasal i zongin, numei i zongin, kei thupi zong, kei lian zong, kei thu hi ta hen cih lamzangah pai kha lo dingin Topa'n thupha pia ta hen. Kei dinmunah Khazih om hi leh kei heh bangin a heh tam? Kei khasiat bangin a khasia tam. Kei ngaihsut bangin a ngaihsun tam. Khazih tawh kitehkhak a, Khazih in a mawh penpente zong a maisak. Lai Siangtho sung bang ci, eite in mawh neite i hih laitakin Khazih in eite tang dingin si ahih ciangin Pasian in eite bangzah taka hong it hiam cih a kilang hi. Bang laitaka si? I ngaihban laitaka hong si lo hi ve. I hoih laitaka hong si lo hi. I hoih loh laitak, i mawh laitak, i thanem laitak, i kihuai laitak, i namsiat laitak, i ngaihban loh pen laitaka ngaihbangte i suah theih nadia, i mawhna a mai nadia aman hong si lo hi ve. A si tawh hong sawm. Tua hi tuni-in nupa kikalah a thakin i vekpi in kei a kipan tha i lak khop ding a, Topa in hong hehpih ta hen. Khat le khat thanemna lam pan bekbek kimu le ki-en hi lo zaw in, aw, hih bang sat laitak mah in ka telsiam ding hi. Hih bang laitak mah in Khazih in sihtanpa hong it lai veve ahih lam phawkin, i zi tungah, i pasal tungah i it ding zah mah a it thei ding Topa in thupha hong pia ta hen. Tua hi min Khazih lungtang, Khazih a liansak innkuan bangkua i hih ding thupi hi. Kei deihmatna pen pasal ka hih teh ka zi in hong man ding hi, cih gemgam khong pen Zomite ban kinei phadiak hi. Tua pen hi lo ding hi. Pasian deihna ahi ding thupi hi. Amah numei pawlkhatte leuleu, pasal dik leuleu, numeite pen sese lele, sa leuleu, pawlkhat om leuleu. Tua bang ding zong i tuan lo hi. Khat le khat ki-it ding. A tei zaw i om leh a tei lo zaw kihehpih ding. A vaihawm siam zaw i leh a vaihawm siam zaw khat in uk ding cih bang i tuan lo. Itna tawh kihuai ding. Pawlkhatte pen a vaihawm thei om. Numei ei hang a vaihawm siam zaw zong om. A cih bang om thei. Kuakua hi ta leh Pasian in eite gel hong gawmgawm hi ta hi ciangin itna sungah kilam a, a nopci Khazih lim le mel namtuina a lak bangkua kongbiangte i suah theih nadingin hih mopawi tungtangah hih thugenna za khempeuh kei a kipan i vekpi in Topa in thupha hong pia ta hen. Khazih a liansak innkuan sungah kiniamkhiat ding, kimaisak ding, kamzol kamnem tawh kiho thei ding, khat le khat nuai-ah khat in na kisepsak ding, kihuh ding, ki-it ding cih pen, khat i thanemna pen khat telsiam ding cih pen Khazih minthanna a suak ding bangkua, a nopci bangkua. Ei tungah ute naute, hauh le zawn cih pen thupi masa lo zaw a, nuamsa peuh leng vantung gam malep hi ta. Ki-it peuh leng vantung, tua men la phuak pan le. Bukno khat sung zong nopna, vandumpi zong i nuihzakna, tuiging bek zong la ngaihpi. Ki-it peuh leng, bangkua sung ki-it peuh leng, na khempeuh nopcitna. I hau veva zongin kham le ngun tawh i kidim kei phial zongin, kilungsim nei in, hi phetphat in, khat i mawhna, khat i cin lohna, khat kawk lian dia kithawina, a puak kham dek taksa khawng nungta le, i hauh thaman om lo, i zaliat thaman zong lo, innpi lopi sungah i om hang zong a nopsakna, om, nopna zong om tuan lo. Ki-it hi leng, la phuak pan, la bukno khat sung zong nopna. A ci mah pen bangbang hi leh. Tua hi min innkuan i cih pen, ute naute, Topa in hong hehpih hen la, a kuamah peuh Pasian sungah ki-it in, kilem in, kingai in, nuam kisa hi leh vantung gam malep na hi ahi ve. Tua innkuan sung pen bang ta i hau a, i zalian a, inn hoih lo, inn ei zong ki-it kei leng hell gam malep, hell tung nai lo, hell a nawknawk hi ta hi ve. Tua hi min innkuan i cih pen thupi mahmah ahih manin, tuni a kiteng dingte a kipan i vekpi in i bangkua tekah Kha Siangtho in hong uk ta hen. Jesu in hong uk ta hen. Hih Pasian kammal in i bangkua tekah hong hehpih hen la, a thunei pen, hong uk penpen hih Pasian kammal hi ta hen. Amen. I thuneihsak pen hi zaw hen cih pen ngan thawn nuam ing. I genna khempeuh Tuangpu le Cingcing a kipan i vekpi a ding le i thugenna za ngai khempeuh a ding Topa in thupha hong piaksak ta hen. I bangkua kong biang tek panin Khazih minthan nading Topa in thupha hong pia kim tek ta hen. Amen. Lungdam hang, tua kipanin kitenna hun siangtho lamah pai ni. Tua ahih manin kitenna hun siangtho i lak nadingin mote le lawmte hiah mun nong lak nadingin hong sam ing. Ute naute, Pasian mi siangthote, tuni-in ah eite mai-ah Tang Sut Sian Tuang le Lia Cing Sian Dimte, a vanglian i biak Pasian mai le pawlpi mai, hih a zahtakhuai le Pasian ta it manphate mai-ah kitenna siangtho la dingin ah hong tung ta uh hi. Tua ahih manin ah tu-in ah a masa penin Tang Sut Sian Tuang tawh kitengin Tang Sut Sian Tuang zi dingin Lia Cing Sian Dim, Cing Sian Cing, Cing Sian Dim, kua in hong ap na hi uh hiam? Keimah, Pa Do Khan Lang in ka tanu Lia Cing Sian Dim pen Tang Sut Sian Tuang zi dingin lungkim takin ka ap hi. Amen. Amen, amen, amen. Cingcing i pa, Pa Lang mahmah in a tanu Tang Sut Sian Tuang zi dingin lungkim takin ap ing cih apna namtui a awging zak hi nih manin lungkimhuai mahmah sa ing. Tua ahih manin hih kitenna hun siangtho maban i zom ding hi. Tu-in ah mopa le monu tung panin ah kamciam lakna hun hisak ni. Masa in ah mopa hi Tuangpu tungah thu hong dong nuam ing. No hong paikhawm Pasian ta itte, Pasian mi siangthote, hih mote gel i kiciamna a teci ngiat dingin ah hong pai hong uap na hih manun ah, khantawn man ding kiciamna a pia hih tegel i kiciamna kammalte na thukimna munmun uh ah, dena na pahtawina na piak mah bangun, khutbetna na piak, amen na piak mah bangun, lungdamna amen nakpipi in hong pia unla, i mopawi pen ei teng mah in a nopci theithei in ah bawl ding hi hang, ci a ngan thon nuam ing. Tua ahih manin ah Tuangpu tungah thu hong dong nuam ing. Tang Sut Sian Tuang in Lia Cing Sian Dim pen Pasian kammal tawh kituakin siangtho kitenna tawh tenpih takpi mah ning ci-in na kiciam hiam? Kiciam mah ing. Amen. Amah itin hehpihin dam laitak ahi a, nat laitak ahi zongin, nopsak laitak ahi a, gentheih haksat laitak ahi zongin, a dang teng pelin amah bek belin, note gel na nuntak khop tawntung sung limtakin khoiin kemin tenpih mah ning ci-in na kiciam hiam? Kiciam mah ing. Amen. Lungdam huai mahmah hi. Mopa i kiciamna i zak mah bangin monu Cingcing in zong amen na pia damdam hi. Lungdam huai hi. Tua ding mah hi. Amen. Ama dia kiciam hi mawk ai ciam. Tu-in ah Cingcing hong kiciam leuleu ding a, Tuangpu a dia kiciam in, ei teng khempeuh zong amen i piak banah mopa Tuangpu in nakpipi in amen pia damdam ding hi. Lia Cing Sian Dim in Tang Sut Sian Tuang pen Pasian kammal tawh kituakin siangtho kitenna tawh tenpih takpi mah ning ci-in na kiciam hiam? Kiciam mah ing. Amen. Amah itin hehpihin dam laitak ahi a, nat laitak ahi zongin, nopsak laitak ahi a, gentheih haksat laitak ahi zongin, note gel na nuntak khop tawntung sung a dang teng pelin amah bek belin limtakin khoihin kemin tenpih mah ning ci-in na kiciam hiam? Kiciam mah ing. Amen. Amen. A lungkim huai mahmah mopa le monute kiciamna za hi hang. Tu-in ah mopa le monute khat le khat kamciam hong kipia ding uh hi. Tua ahih manin no hong kimai ngat peuh maw. Masa in ah Tuangpu in ah kamciamna hong zui masa in la, pia masa in maw. Keimah Sut Sian Tuang in. Keimah Sut Sian Tuang in. Lia Cing Sian Dim pen. Lia Cing Sian Dim pen. Tuni a kipan. Tuni a kipan. Ka tenpih. Ka tenpih. Ka zi dingin la-in. Ka zi dingin la-in. Sihna in hong khen mateng. Sihna in hong khen mateng. Hoih laitak ahi a. Hoih laitak ahi a. Siat laitak ahi zongin. Siat laitak ahi zongin. Nopsak laitak ahi a. Nopsak laitak ahi a. Gentheih haksat laitak ahi zongin. Gentheih haksat laitak ahi zongin. Dam laitak ahi a. Dam laitak ahi a. Nat laitak ahi zongin. Nat laitak ahi zongin. Pasian thupiakna tawh kizui-in. Pasian thupiakna tawh kizui-in. Itna takpi tawh. Itna takpi tawh. Limtakin. Limtakin. Khoihin kemin. Khoihin kemin. Ka tenpih ding hi. Ka tenpih ding hi. Amen. Halleluiah. Mopa kamciamna siangtak le kiteltakin a za khit teh tu-in monu Cingcing in a kiciamna hong lei leuleu ding hi. Keimah Cing Sian Dim in. Keimah Cing Sian Dim in. Tang Sut Sian Tuang pen. Tang Sut Sian Tuang pen. Tuni a kipan. Tuni a kipan. Ka tenpih. Ka tenpih. Ka pasal dingin la-in. Ka pasal dingin la-in. Sihna in hong khen mateng. Sihna in hong khen mateng. Hoih laitak ahi a. Hoih laitak ahi a. Siat laitak ahi zongin. Siat laitak ahi zongin. Nopsak laitak ahi a. Nopsak laitak ahi a. Gentheih haksat laitak ahi zongin. Gentheih haksat laitak ahi zongin. Dam laitak ahi a. Dam laitak ahi a. Nat laitak ahi zongin. Nat laitak ahi zongin. Pasian thupiakna tawh kizui-in. Pasian thupiakna tawh kizui-in. Itna takpi tawh. Itna takpi tawh. Limtakin. Limtakin. Khoihin kemin. Khoihin kemin. Ka tenpih ding hi. Ka tenpih ding hi. Amen. Mopa le monute kiciamna tongciam limtakin ah ei a teci takin za thei ta ahih manin i lungkim hi. Pasian zong hong lungkimpih dingin i um hi. Tu-in ah mopa le monu tungah thu khat kong dong ding hi. Note gel, tuni a khat le khat na kipiak uh, na kitongciam uh, na kamciam kipiaknate uh a kipsak nadingin teci ahi ding van khat peuhpeuh na kem uh hiam? Kem mah ung. Amen. A van kep uh pen khamkhut zungbuh khat le khat kipiakna tawh a kikamciamnate uh kipsakna hong la leuleu ding uh hi. A masa in ah mopa hi Tuangpu in ah hong nei masa ding hi. Ka le Tuangpu, tawmkhat, mipi lam tawmkhat excite lua hi maw kei. Kong pu in ah kamciam pia kawm in ah khutzungbuh hong ap ding hi. Keimah in. Keimah in. Nang tungah kong piaksa. Nang tungah kong piaksa. Kong kamciamnate. Kong kamciamnate. A kipsak nading ahi zongin. A kipsak nading ahi zongin. Nang kong itna le. Nang kong itna le. Nang tungah. Nang tungah. Ka neih ka lam khempeuh. Ka neih ka lam khempeuh. Kong apna. Kong apna. Teci ahi dingin. Teci ahi dingin. Pa min. Pa min. Tapa min. Tapa min. Kha Siangtho min tawh. Kha Siangtho min tawh. Hih khutzungbuh. Hih khutzungbuh. Kong ap hi. Kong ap hi. Amen. Tu-in ah monu ahi Cingcing in ah ngap leuleu ding hi. Vei le tak zong khial kha maw, excite lua ai maw ka. Ok, khialhna cih bang om lo hi. No gel thu thu hi tak ngial hi. A le, keimah in. Keimah in. Nang tunga kong piaksa. Nang tunga kong piaksa. Kong kamciamnate. Kong kamciamnate. A kipsak nading ahi zongin. A kipsak nading ahi zongin. Nang kong itna le. Nang kong itna le. Nang tungah. Nang tungah. Ka neih ka lam khempeuh. Ka neih ka lam khempeuh. Kong apna. Kong apna. Teci ahi dingin. Teci ahi dingin. Pa min. Pa min. Tapa min. Tapa min. Kha Siangtho min tawh. Kha Siangtho min tawh. Hih khutzungbuh. Hih khutzungbuh. Kong ap hi. Kong ap hi. Amen. Tu-in ah kitenna piakna hun ah pai ni. Tuni-a Tuangpu le Cingcingte i mopawi ah hong uap a ithuai Pasian tate, mi siangtho, a zahtakhuai lengla manphate na hi uh zongin, a vanglian Pasian mai-ah, pawlpi mai-ah, hih Sut Sian Tuang le Cing Sian Dimte khat le khat kamciam a kipiakna uh om mah bangin, keimah in a nungta Pasian nasem khat ka hihna tawh, hih tegel tuni-a kipan nupa pumkhat a suak dingin, Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh kitenna ka pia hi. Amen. Pasian in a gawmte mite in khen kei ta uh hen. Amen. Tua kipan Tuangpu le Cingcing te pen amau gel pen nupa pumkhat hi lian ta uh hi. Nungak tangval hi thei nawn lo uh hi. Kuamah dangin na sai kei ta hen. Amau gel bek tua kipan kisai ta hen. Tua ahih manin Tuangpu le Cingcingte tua kipan nupa pumkhat sakhat suak ahih manin, hih innkuan thakte Pasian in maipha pia ding, thupha pia ding, makaih ding, tonpih ding, pungsak khangsak ding, gualzawhpih ding, etlawmsak ding, cidam ding, tekkut duai kut donga nupa nuam, nupa kip, nupa khote suah nadingun thupha piakna, thungetsakna hun la ding hi hang. Tuni hong paikhawm nu le pa, u le nau, a zahtakhuai no lengla manpha khempeuh zong amau tegel mah it a hong pai tek na hih mah bangun, kei tawh kibangin thupha pia in, thupha paih nuam ding ci-in a ngaihsun ka hih manin, i vekpi in ding khawm to ni. Mipite na khut uh a mailam hong zan phei un la, vekpi in thupha pia in ah, ken a tawpna hong khum ding hi. Halleluiah. A siangtho, a vanglian Topa kong biak uh Pasian, nangma mai-ah na ta it tegel ahi Sut Sian Tuang le Cing Sian Dimte, nangma mai-ah khat le khat tongciam kamciam kipia in, tua kipanin nangma mai-ah nupa pumkhat na min siangtho hangin suakta uh ahih manin, Topa Pasian aw, hih tegel nupa tungah na maipha hong tan ta in, na angvanna ngahsak ta in, a nupa un cidam ta uh hen. Khan kikhomin, tekkut guaikut dongin, cidam khawmin nuamsa khawm dingin thupha hong piaksak ta in. Nangmah in amaute tungah na piak khat le khat ki-it kingaihna thuphate kipin kho-in, Topa Pasian, no suah semsemin, aw, lawptak le lungdamtakin Topa Pasian, khut kilena nuntakna a lamkhawm dingin thupha hong piaksak ta in. Amau tegel kikalah kua dang lian zaw kei henla, Jesu Khazih bek mah lian ta hen. Khazih ukna a mang innkuan teng hisak inla, na kammal Lai Siangtho in amaute nuntakna a thunei pen hong hisak ta in. Amaute sungtumna thupha pia inla, amaute pusuahna thupha pia ta in. Amaute hun a tun ciangin tanu tapa a nei dingin hong siam ta in. Punna khanna hong piaksak ta in. Vanglian Topa kong biak uh Pasian, neih le lam, inn le lo a lam dingin thupha hong piaksak ta in. Nangmah hehpihna ngah uh henla, mite maipha zong ngah uh henla, a sungtumna uh ah nangmah in maipha pia inla, a pusuahna uh ah zong maipha hong piaksak ta in. Amau tegel hangin mi tampi tak lungdam ta hen. Aw Topa Pasian, amau tegel hangin manawh lam ahi zongin, no lam ahi zongin, bangkua kong biang nih kikalah kingaihna, ki-itna, kilemna khang semsem ta hen. Bangkua kong biang nih adingin thupha in hong zatsak ta in. Pa Pasian, tua banah amau tegel pen tu-in ah nungak tangval kiteng uh ahi hangin, a sawt loin na thupha piakna tawh phungcing phungpha bek hi loin, neih le lam ah zong lawhcingin, mi tampi takte nu le pa dingin hong siam ta in. Mite muan le suan ding hong hisak ta in. Amaute tung pan na hoihna hong tangkhia ta henla, na namtuina le na etlawmnate hong tangkhia ta hen. Khat le khat ki-it in, khat le khat kihehpih in, nuam kisa ngiat ta uh hen. Na minthan nading hi ta hen. Kha Siangtho in amaute hong makaihsak ngiat ta in. Vanglian ka Gumpa uh Jesu Topa min tawh thupha pia in, hih innkuan thakte na khut sungah kong ap uh hi Topa Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam ei, mipite na tu kik vo. Tua-in ah Tuangpu in ah a lungtup, a it mahmah, a ngaih mahmah a lawmnu ngah khiau taite nuam mahmah hi. A pangpan nen leu ci zong a ha bang mu kha phial nute. Tua ahih manin ah lawmpa lungdamna pen kei zong lungdampih ing. I vekpi in lungdampih ing. Ahi zongin ah lawmnu pen a mai kikhuh kheukhau sese in ah lawmpa pen tua mahmah hong phelkhiatsak mengmeng in ciai ciangin ah, hong et dan pan hong ciai ciangin. Tu-in ah Tuangpu in ah lawmnu mai hong honsak ding a, a hon kawm hi a, eite in lungdampih mahmah ding a, khutbet gawmpih ding a, otsan gawp ding a, tua laitak ahih man a lawmnu pen a mai ta mawk a te hong nam ding, tawp ding, ama thuthu hi. Kuamah kan kuat thei nawn lo hi. Tayawan mahmah hi. Tua mah khempeuh a te bel tayawan hi pah lo hi. Tu-in ah Tuangpu kipan diau le hun hong pia ta ung ei. Hoih tuak gamgam kua ve. A maban na zomzom lai vo. Tua in ah Pasian hehpihna tawh Pasian ta it gel ahi Tuangpu le Cingcingte pen nupa pumkhat suakta in, tua ahih manin ah kitenna laidalpi tungah moliah tegel tawh teci hi dingin ah letmat thuna hun la ding hi hang. Tua in ah Pasian hehpihna tawh Tuangpu le Cingcingte, Sutsian Tuang le Cingsian Dimte Pasian mai-ah Pasian tano gel siangtho kitenna Topa nong hehpih nong manpih a, amau gel le teci ahi moliahte i letmat thuna kitenna laidalpi zong amau tungah ap nuam pah ahih manin, mipite nih kitenna laidalpi hong san laitak un ah lungdampihna khutbetna tawh pahtawina pia ni. Topa thupha. Nakpi takin ah lungdam hi hang. A manpha mahmah Pasian kammal tawh hanthotna ahi zongin tuni-in ah innkuan thak nupa thakte ading bek hi lo, mopawi simang paikhawm nu le pa sanggam u le naute adingin Pasian kammal tawh ahi zongin kitenna piakna ahi zongin siampihna teng sepsak siapa, pawlpi kem siapipa tungah nakpi takin ah lungdam hi hang. Khatvei lungdamna khutbetna tawh pahtawina piakhawm ziazia ding hi hang. Halleluiah. Tu-in ah mote a tungah mun hong lak nadingun amaute mun a pia hi ni. Khutbetna tawh amaute mun a pia hi ni leh. A sia i sa hia. Tuni bel amau ni hi mawk in ah, a hoih thei pen ding kizem hi maw. Nidang tawh zong kibang lo, na sia thei mahmah uh maw. Den bang khutbuh a kipiak bang uh na sia luai ven maw ta. Sit mahmah lai cihna hi. Siam lo le la hoih lo zel maw ta. A tui cong neite la kideih lo zel ahih tak cianga hih dan mah a etlawm hi cih gen nuam ing ei. Nakpi takin a lungdam piang, khatvei khutbetna tawh nasiatak pahtawina piakhawm ziazia ni le. Ciamnuih khat gen ning e. Khatvei nili ni mopawi rehearsal bawl in ah, tua leh hiah moliah pan bang gen hiam cih leh, ko phaizaten mo nih kha ung ci in ah, kuate hi a lawm ka cih leh, Sia Cin Thang le Thawnpi hi. Tu tunga bel en lai phot nung ci e maw. Ciamnuihna hi, kheltat peuhmah hi amah zong. Rehearsal ka bawl ni un ah, Tuangpu in ah, siapan a maihonna le nam ding a cih tak cianga, Tuangpu in hih lai ding cia a hawi kei hi ven tuni. Tua lai santak a nam kha hiam thei lo maw. Ai le nakpi takin ah lungdam hang ei. Tu-in ah inntek lam panin ah eite adingin theihtuak thu le la maw tawh a kilawm om bangbang thugenna hong nei dingin ah mopipa i a pa ahi Pa Thang Khua Cin, Pa Cin Jesu min tawh a sam i pah ni. Khutbetna tawh muak ziahziah ni leh. Khai le guai, tuni mopawi a bawl Tuangpu pa keimah hi ngei a masa in ah. Ka zi pen hiah Nu Niang Huai Khan Niang hi in ah, hehpihna tawh ding hoh den deuh le maw. Nong etsak ding uh. Tuangpu nu le pa hi ung ei. Lungdam ei, tuni in ah Pasian in ah ko innkuan sungah thupha hong pia in ah ka nuam mahmah ni uh, ka lungdam mahmah ni un ah, hong lungdam pia, hong uap a hong pai mimal hih bangin ah na maitang uh kong muh ciangin ah ka gen di tam in ah bang a pan dia, bang a khawl di kiam cih nangawn khentat thei nai keng in, ahi zongin ah a tom thei penpen in hong la ning in ah, nong na ngaihsak vo. Tu ciangin ah tuni a hih bang mopawi pawi a pian theih nading in ah Cingcing ka ta dih uh a, itna tak le phal taka hong pia kha Sia Lang le Nu Lun, Cingcing pa le a nu hehpihna tawh hong ding hoh deuh vo le, tawm kha vei na omna pan un. Lungdam ei le na tu kik vo le maw. Tuni siangtho kitenna, pumkhat suahna, Siampi hong sepsak siapa tungah zong hih lai pan a lungdam mahmah cih hong ko ing ei. Amen. Hun khempeuh hong uksak a, chairman hong sepsak Sia Thangpi tungah zong lungdam mahmah cih hih lai pan ko ing ei. Tu ciangin ah sia siamahte le pawlpi mi a neu pen pan a lian pen dongin ah hih biakinn nuamtaka nong zatsakna uh lungdam mahmah ung cih hih panin hong ko ing ei. Amen. Tu ciangin ah media-te ahi zong, sound system lente ahi zong, keyboard hong tumsakte ahi zongin ah, mikim tungah lungdam mahmah ung cih hih lai panin ah lungdamna hong ko ung ei. Tu ciangin ah ko tangthu ah tawm khat hong kiasuk vat ning in ah, ko pen Phaiza khua na piangin ah ka beh uh hat zaw beh hi ung. Ka pa min pen Zel Sut hi in, aman hong nusia khin in, ka nu pen Zo Dim hi. Dam lai in ah tu laitakin Tedim khuapi Miumah veng sungah hong teng hi. Tu ciangin ah ka pa le ka nu sung panin ko unau sagih na pha in, numei thum le pasal li hi in, a dang teng Kawlgam ah om in, kei le ka innkuan teng hih tengah om in ah, ko Nu Niang le kei sung panin ah ta li na nei ung. Ta li ka neihna sung uh ah numei thum pha in pasal khat hi in, a u pen Dim Sian Nuam hi in ah, hih tengah om in a innkuan un, a lawmpa Lai Lo, Lian Mun Mang hi in ah, ta numei thum nei in ah, a omna panin hehpihna tawh hong ding dih no, a om theihna uh ah. Mah nung lamah om ei. Tu ciangin ah a zom Tuangpu hi in ah, tuni a mopawi a bawl Tuangpu hi ei. A thumna Cin San Man hi in ah, hih teng mah om in ah, a pasal Mualbem te in ah Lang Za Tung hi in ah, amau ta nih nei in, numei khat le pasal khat hi in ah, hih lai-ah om theih uh leh a omna pan hong ding hauh den uh le. Lungdam ei, le na tu kik uh. Tu ciangin ah a nau pen ahi Cing Deih Lun, nungak lai in ah hih tengah om in ah, amah zong hehpihna tawh hong ding dih no. A lung hong ngaihsak a, lunglut nam vua le phone nambat kila thei. Cing ta, okay. Lungdam ei, tu ciangin ah ko unau sungah numei a u pen ta ahi, ka tute uh ci phot nei, Pa Am Sian Thang te innkuan zong hih tengah hong om thei tam maw, amau innkuan om in ta khat nei in ah, tu hehpihna tawh omna pan un ah innkuan ding hauh dih no le maw. Hei, mah nung lam ei, nungah ding ei, lungdam ei. Tu ciangin ah ko unau pasal lakah a u pen ta ahi Mungpi te innkuan, amau zong hih tengah om in ah, a omna pan a innkuan ding dih no le maw. Hehpihna tawh, a nung lam pekpek mah na tu ei, amau zong. Lungdam ei le na tu kik uh. Tu ciangin ah ka pa nau ahi, ka pa no ta, ka pa tu ci ni, ka pa min tap maw, amah min tap ka pa hi in, Sut Sian Lal hi in ah, tute zong a innkuan mah in om in ah, ta nih nei in, numei khat le pasal khat hi in ah, a omna pan un ah hehpihna tawh hong ding hauh dih vo le maw ta. Hei, hei, lungdam ei le na tu kik vo. Tu ciangin ah khua le tui, lawm le gual, sak le khang panin ah hong pai a, nguapa na hun manphate uh nusia liang a, ko a, ko kiang hong painate uh pen hih lai panin ah lungdam mahmah cin kam tawh lungdamna hong ko ing ei. Tu ciangin ah hun le vai khempeuh pen hih bang vai om dih ciangin ah ko peuhmah buai lo in ah, Sumpi Thang An Sum kiangah nang van lam ci in ah, Sia Cin Thang kiangah nang siate tawh kisai lam ci in ah, ko peuhmah buai lo in ah, ei pawi nei dih buang ba ci peuhmah i ta, ngaihsut lam mel lo, suakta liang mah siang ci ung in ah, nuam a sa taktak mah ing ei. Sumpi le Cin Thang huhna hangin ah, ka nupa in ei mopawi nei dih liang a ba ci peuhmah i ta, Pasian hong hehpih nai ve le, ka ci lel ung in ah, lungdam mahmah ing ei, nuam mahmah ing ei, na khempeuh ah nong huh nong vanna khempeuh, nong panpihna khempeuh tung uah lungdam mahmah ung ci la hong ko ing in. Tu ciangin ah denteh nek dih aksa inn mai om vakin, ciah kawma la a, ciahpih nuamten ciahpih a, hih tengah ne nuam i om leh lah sabuai khawng a om kei leh, ciah mai-ate kiangah sabuai koi lam ei ta ciah na na dot dih hi va kei leh maw. Sabuai kiphah lo dih ci in ah. Tua teng hi va kei, inntek lam panin ah mangngilh ka neih a leh lah, hong maisak vo, tua teng ka phawk vat ci ei, lungdam ei. Amen. A sia mahmah ei. Pa Cin in thu hong gen ciang bang i hih i loh dingpi zong hihsak nuam liang le kilawm mata. Nung ding hoh di vua le. A tanu ci deih a lunglut nuam vua le ci pongin a phone number la gen kei ven ah. Koi pan contact ding hiam nei kang ei. Nakpi takin ah lungdam hang ei mata, tom kimcing takin ah inntek lam pan thupulakna hong nei Pa Cin tungah nakpi takin ah lungdam hi hang. Tu-in ah leitung bup ah a lungdam pen ding kua hiam cih leh mopipa hi. Mopipa in zong ka pa na gen hangin ken zong ka gen loh phamawh hi ci mawk ahih manin. Tun mopipa tung panin ah lungdam kohna thugenna amah hun a pia ni. Khutbetna tawh muak ziahziah ni leh. A masa in ah hih cianga ka tun theih nadinga hong tonpih hong makaih Pasian tungah lungdam ko masa ing. Amen. A nihna ka nu le ka pa tungah zong lungdam ko ing. A thumna hih dana ka zi dinga hong na cingsak, hong na kepsak Nu Lun le Pa Lang tungah zong lungdam ko ing. Tak ciangin ah hih tengah siate kitenna hong pia Sia Mung Tawng ahi zongin sia siamah hong pai khempeuh tungah zong lungdam ko ing. Tua lo zah lawm le gualte zong mu ka hih manin ah lungdam mahmah ing. No hun ciang zong pai ding hing cing ngen ing. Tun den ciang an ne lo in ah na ciah kei un cih lungdam ing tua teng. Zanin bel ka zi tungah zong lungdam ka ko ding a ci ven a. Lungdam ko dan mah in nang na tuatsak o le. Mopawi khawng i neih ciang mi zong kimu melmel lo ci mawk ahih cianga. Tua dan dingin telsiam tek ding hi hang ei. Nakpi takin ah lungdam hang ei. Tu-in ah i hunte Topan hih ciang gualzawhpih manin ah nakpi takin ah lungdam hi hang. Hun zawh lungdam kohna le nek le dawn a dingin ah lungdam koh thungetna hong neihsak dingin ah Reverend Vung Za Niang, Siamah Niang, Jesu min tawh a sam hi ni. Thungetna nei ni a leh. Oh, halleluiah. Topa ka Pasian aw, tuni-in ah hih bang ni hoih ni manpha nong piak man ka lung aw dam hi. Oh, tuni-in ah na tapa Suttuang le Cingcingte kitenna nuamtakin, etlawmtakin nong zawhpih manin lungdam hong ko ung. Amen. Topa Pasian aw, hih innkuan thakte nangman thupha hong piaksak ta in. Amau i innkuan ciatte zong thupha hong piaksak lai ta in. Tuni-in itna lakin hong pai u le nau khempeuh zong thupha hong piaksak ta in. Tun zong amau in ah hong itna tawh hong luikhiat ding ante ne ding hi ung. Nangmah hih ante hong siangthosak inla, a ne a dawn khempeuh adingin cidamna thahatna hong mangsak ta in. Amau zong nangmah a zah tampi in thupha hong piaksak kik ta inla, cidamna, hauhna, mazatna, daupaina tampite tawh hong thuksak ta in. Amen. Lungdamna ko in ka Topa Jesu Khazih min tawh hih thu teng kong ngen khawm uh hi, Pa Pasian aw. Amen. Thu ngetsak siamahnu tungah nakpi takin ah lungdam hi hang. Topan thupha hong piaksak hen lang zatsak semsem ta hen. Tu-in ah siangtho kitenna, pumkhat suahna mopawi a man siang hi ta hi hang. Tua ahih manin mote kitenna biakinnpi siangtho sung panin hong pusuak kik ta ding ahih manin, i lungdampihna, i pahtawina, i zahtakpiakna in mipite hehpihna tawh i vekpi in ah i omna mun panin a dingto ding hi hang. Next year. Ei, lungdam ei. Ai, wa. Khum sian, ba. Ken man zaih lo. Ma, lianpi tek zaih sak aw. Ken video bek zaih. Lianpi sak aw lo, lianpi. Video ye.